Mwachimwemwe ndi nsangala ndikulandeni pano pa V&V Media TV, programu ya Sacred Focus. Kumbukirani kuti iyi ndi programu imene timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana. Pambali pa nyimbo zimenezo timaperekanso mutu kapena kuti topic imene timakambiranapo nkhani zosiyanasiyana zimene ndizotithandiza moyo wathu wa Chikhristu kupita patsogolo. Ndakondwa kuti muli pamenepo. Ine dzina langa ndi Luciano Lion amene ndili mkonzi komanso mulutsi wa programu imeneyi. Ndikupemphani kuti tikhale limodzi mpulogalamu ya tsiku la lero. Pamene tikuyamba programu yathu, tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Hold On Ministries, nyimbo imene akuti If We Ever. Tiyeni tionere komanso kumvetsera nyimbo imeneyi. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. Oh, we sure do need Him now. We sure do need Him now. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. We sure do need Him now. We sure do need Him now. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. Need Him every day and every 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 we need Him every day and every hour. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Hold On Ministries, nyimbo imene akuti If We Ever, akuti muzochitika zathu zosiyanasiyana, akuti tikuyenera kumufunafuna Mulungu wathu okhala kumwamba kuti akhale patsogolo muzochitika zathu zonse. Ndiye tsiku la lero topic imene tabwera nayo kapena kuti mutu wa tsiku limeneli ona kuti tikambirane, tabweretsa nkhani ona kuti kodi tingakhale bwanji anthu odalira pemphero. Tingakhale bwanji anthu odalira pemphero. Pemphero ndi chida chofunikira kwambiri mu njira zosiyanasiyana. Tikawerenga buku lopatulika muli zitsanzo zosiyanasiyana za anthu amene anali opemphera kwambiri komanso anali odalira pa Mulungu wawo okhala kumwamba. Ndiye tufuna tione mphamvu ya pemphero imene imakhala nayo mu njira zosiyanasiyana mu nyengo zonse zimene tikukumana nazo. Pemphero imatithandiza kwambiri kulumikizana ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Akuti ndi chida chimene chili pa number 1 choyambirira kwambiri chimene timalankhulana ndi Mulungu wathu okhala kumwamba mu zinthu zosiyanasiyana. Mulungu wathu amene ali kumwamba amafuna aziyankhula ndi ife mu njira zambiri. Tikawerenga mawu opatulika kuchokera m'buku lopatulika limene lili Bible, akuti ndi chida cha mphamvu kwambiri chimene timagonjetsa nacho Satana. Ndi pambali pa zonsezo akuti pemphero ndicho choyamba chimene chimatithandizira kuti tichite communicate kapena kuti tilumikizane ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Apa tilolere kumayimbidwe kumene ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa anzathu amene a Joyful Singers amene ndi aku Karonga Central Church, nyimbo imene akuti Idzani. Sana nene wina munanena noka tikaona zizindikiro za kuza kwa mwana wa Mungu
kuti wayandika. Kondo mavuto kwete Kodi mubwera liti. sana nene wina munanena nokha Tikaona zizindikiro zakuta mwana wa muntu tiziwe kuti wayandika. kondo ifa mavuto kwete Kodi mubwera liti. ambuye Kodi mukuona zovuta za moyo Mukache ngakubwera ambili ataika. Mwamsanga mwamsanga zovuta kuti zakula. Mwamsanga mwamsanga zovuta kuti zakula. Tayamba kale kutaya Akristu ena akufa. Chifukwa cha nkhondo njala matenda akubwerera ambuyo. Mwansanga mwansanga zopya zakula. Ambuye kodi mukuona zovuta za moyo uno. Mukache ngakubwera ambili ataika. Mwansanga zavutika. Mwansanga itani tavutika. Zopya zakula. Nyimbo yabwino kwambiri imene akupempha Mulungu wathu okhala kumwamba kuti ayi tatopa nalo dziko lino lapansi, zovuta ndi zosaneneka. Tikaona kunjako iyayi ndithu kunja sikuli bwino. Tikumabwereza mpulogalamu yathu kuti kunja sikuli bwino. Tikaona nkhani zachuma, tikaona mmene dziko lathu likuyendera, anthu tikungokhala anthu okwiya nthawi zonse, kumakhala anthu osungirana mangawa. Tikumaona zinthu zochitika zomaonetsera kuti yayi anthu fe sitikugwirizana mu zochitika zosiyanasiyana. Ndiye zonsezi zidafotokozedwa kale m'buku lathu lopatulika. Ndiye ndifuna ndipereke chinthu china chimene mphamvu ya pemphero imakhala nacho. Pemphero ndi chida chokhacho chimene nafotokozera kuti ndi chimene timalumikizana ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndipo kudzera mpemphero akuti mayankho athu osiyanasiyana akuti adzayankhidwa. Ndiye tilipo anthu ambiri amene timapemphera kumano sitikhala ndi chikhulupiriro choti kodi zimene ndapempherazi Mulungu wathu ayankha. Ndikofunika kwambiri kuti tikamapemphera tizikhala ndi chikhulupiriro pa Mulungu wathu okhala kumwamba. Pamene tikumana ndi mavuto osiyanasiyana tikufotokoza kuti yayi ndi nthawi yona kuti pemphero linayenera kukhala chida chokhacho chogonjetsera nacho mavuto onse amene tikumana nacho. Ndi ambiri tikamapemphera sitimakhala sure kuti kodi mapemphero athu Mulungu wathu watimva. Ndiye Mulungu wakuti ndi wa mayankho osiyanasiyana. Ndiye tikabweranso tiunikire mayankho amene Mulungu wathu amatipatsa pamene tikupemphera kwa Mulungu wathu okhala kumwamba. Koma apa bwanji tilolenso kumayimbidwe pamene ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Kamwana Family aku area 49 SJ Church. Nyimbo imene atibweretsera kuti taona ndidza.
ndicho chinji kaona kutabo sachedwa taona ndita kamulangelo sachedwa padanza pata Kuimba kwabwino kwambiri kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Kamwana Family amene wandi amu mzinda omwe uno wa Lilongwe ku area 49 SDA Church. Nyimbo yabwino kwambiri ngakhale adaimba live, nyimbo ikumveka kuti ya ngakhale adaimba live kuma kumamveka ngati analowa mu studio. Nyimbo yabwino kwambiri. Awandi iyi ndi gulu limodzi nsomwa magulu amene amaimba bwino kwambiri amene ndi magulu a Chinyamata. Kumbukirani kuti program iyi timakubweretserani nyimbo zonga zimenezi. Ndicho nga choti titsitsimuke moyo wathu wa Chikristu, tisinthike machitachita osiyanasiyana. Ndi nyimbo amene amafotokoza kuti
taona ndidza, akuti chipata ndi chochinjika. Mulungu wathu akutiitana kuti mwana wanga bwera kwa ine, chifukwa kwa ine zonse zimene ukumana nazo akuti ine ndili oposa zimenezo, ndipo ndili okonzeka kugonjetsa zonse zimene ukumana nazo. Ndi akutipatsa chitsimikizo kapena kuti assurance kunena kuti Mulungu wathu athana ndi mavuto onse amene tikukumana nazo. Koma kumbukirani kuti tikukambirana programu yathu mtsiku la lero kuti pemphero ndiye chida chokhacho chimene chili chofunikira. Mpulogalamu yapita timakambirana nkhani yokhudza nyimbo, koma pano tikukambirana nkhani ya pemphero. Zonsezi zimayenderana. Tikamakhala anthu omvetsera nyimbo kwina kuti kupemphera, moyo wathu sudzakhalanso chimodzimodzi, moyo wathu udzakhala osinthika. Ndiye pemphero likufotokoza kuti Mulungu wathu amamva mapemphero athu. Koma zilipo nthawi zina zimene timakayika kunena kuti kodi Mulungu wathu watimva nangati yankha. Zilipo nthawi zina zimene tikakhala kuti tapemphera kwa Mulungu timafunanso mwa ife tokha nzeru zathu tionetserenso kuti ifenso mbali yathu tikuchitapo, chifukwa pemphero lokha akuti silingakwanitse kuchita zinthu zonse zimene ife tifuna. Ndiye Mulungu amachita mbali yake, komanso ife ngati anthu a Khristu tikuyeneranso tichite mbali yathu, akuti zinthu zonsezi zimayenderana. Tipite patsogolo, ndakubweretsaninso kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Destined for Greatness, nyimbo imene akuti chisomocho. Chisomocho chidzakhala nyimbo yanga. Chisomocho chinandimasula, chifukwa chani anandikonda ine. Sanaone machimo angao. Nditukula maso kuona Kalvari, ndiona tanda Yesu naferapo. Chodabwitsa chisomo chandiwombola, sanaone chimo koma vuto langa. Pantandapo Yesu anapilirapo, potukanti mawanga wakuda, ndilibenso mulandunda masulidwa, anachotsa machimo wangao. Nditukula maso kuona Kalvari, ndiona tanda Yesu naferapo. Chodabwitsa chisomo chandiwombola, sanaone chimo koma vuto langa. Nditukula maso
sanaone chimo koma vuto langa. Kuimba kwabwino kwambiri kuchokera kwa asungwana amenewa are destined for greatness. Nyimbo imene akuti chisomocho, akuti chisomo ndi chimene chinatipulumutsa. Tikudziwa bwino lomwe nkhani imene idachitika kuti Yesu Khristu adzatifere ife ochimwa, kunena kuti tsiku la lero tizibwera pano nkumaphunzitsana nkumauzana za ufumu wa Mulungu wathu okhala kumwamba. Zonse zitu ndi chikondi komanso chisomo chimene anationetsera pa ife akhristu amene tukhala pa dziko lino lapansi. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yoyimbidwa mwaluso kuchokera kwa asungwana amenewo. Tikupitirira ndi programu yathu pamene tikupitirirabe kukambirana nkhani imene tikukambirana mtsiku la lero ndi nkhani yokhudza mphamvu ya pemphero. Ndiye timafotokoza kuti pemphero limafunika kuti tikapemphera Mulungu wathu pambali poti atiyankha, komanso ifeyo ngati anthu tichitepo ntchito zosiyanasiyana zimene pemphero lija lingokwaniritsa zimene ife tikuchita kale. Pemphero akuti limayankhidwa malingana ndi mmene ifenso tikuchitira moyo wathu wa Chikhristu. Ndiye kofunika kwambiri kuti ife akhristu tikamapemphera tizikhala tili oyera mtima, machitachita athu ali angwiro, chifukwa kuti Mulungu wathu okhala kumwamba amayankha mapemphero amene ndiwoona mtima. Pamene ife mitima yathu tili angwiro, Mulungu wathu amafuna kuti adzipezeka m'mitima mwathu ndi kuchita nafe mu njira zosiyanasiyana. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu ya Sacred Vocals mtsiku la lero, ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kochokera kwa gulu lotchedwa The Prophets amene ndi amu mzinda wa Lilongwe, nyimbo imene akuti ife ana anu. Tionere komanso kumvetsera nyimbo imeneyi, kenako tikabweranso tikhale tikukwangula programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Ife ana anu Mbuye lagwada pansi, kupemphera kwa inu kuli muligwire dzanja. Chisomo cha inu Mbuye chigwere pa ife, kuli ife tione ukulu wanu. Ife ana anu Mbuye lagwada pansi, kupemphera kwa inu kuli muligwire dzanja. Chisomo cha inu Mbuye chigwere pa ife, kuli ife tione ukulu wanu. Poti inu ndiye nyali ya njira yanga, wala masana ndi usiku. Tikasowa Mbuye timabwera kwanu, poti inu nthawi zonse simulephera. Poti inu ndiye nyali ya njira yanga, wala masana ndi usiku. Tikasowa Mbuye timabwera kwanu, poti inu nthawi zonse simulephera. Mwaliona Mbuye ana anu tili pano, kuyang'ana kwa inu chifukwa cha njelekezi. Walisocheletsa njira yomwe munalisira, tikupempha chisamaliro chanu. Poti inu ndiye nyali ya njira yanga, wala masana ndi usiku. Tikasowa Mbuye timabwera kwanu, poti inu nthawi zonse simulephera. Poti inu ndiye nyali ya njira yanga, wala masana ndi usiku. Tikasowa Mbuye timabwera kwanu, poti inu nthawi zonse simulephera. Tikasowa
Ambuye timabwera kwanu, poti inu nthawi zonse simulephera. Kuimba kwabwino kuchokera kwa gulu limene la The Prophets, nyimbo imene akuti ife ana anu. Kufotokozapo kuti ife ana amene tikukhala pa dziko lapansi, anthu amene tonse tikukhala pa dziko lapansi, especially achinyamata, akuti tikuyembekezeka kuti Mulungu wathu atiyankhe mapemphero athu osiyanasiyana. Ndezilipo nthawi zina zimene achinyamata tikusowa mwayi wa ntchito kaya maphunziro amene ndi nthawi yabwino molingana ndi topic imene tikukambirana mtsiku la lero kuti tizikhala anthu apemphero. Achinyamata ambiri tikuyembekezeka kuti miyoyo yathu isinthike, tisiye machitachita athu oyipa. Zonsezo kuti zitheke, mphamvu imene ndiyotithandizira ndi pemphero lokha basi. Chifukwa tili achinyamata ambiri amene tatanganidwa ndi dziko lapansi, tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Achinyamata ambiri tikumazikhweza, ngakhale mwina tikangokumana ndi mavuto ochepa timapezeka zoti tataya chikhulupiriro. Ndiye tikufotokoza kuti muzonsezo zimene tikumana nazo tikuyenera kukhala anthu odalira mwapemphero. Monga ife achinyamata tikuyenera kuti ngakhale maphunziro athu kaya zochitika zathu zosiyanasiyana tidalire pa pemphero, komanso kudalira Mulungu wathu okhala kumwamba. Pamenepo tunde pa mapetupetu pa programu yathu ya mtsiku la lero ya Sacred Vocals imene tidakonza mtsiku la lero kuti tigawane. Kumbukirani kuti mtsiku la lero tamvetsera nyimbo zosiyanasiyana, komanso pambali pa izo takambiranapo monga ife achinyamata kuti tikuyenera kukhala anthu apemphero mu njira zosiyanasiyana. Kufikiranso sabata lina, ine dzina langa ndi Luciano Lion. Pitirani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa V&V Media TV. Mwakomanonse zikomo.